Ko Zeb Nicklin tētahi kaiako reo Māori ki te Kura Kāreti o Awatapu ki konei ki Te Papaioea. Ko tana kōrero ki a mātou o te reo o te uru, kia piki ake ki te 100 paeheneti o Ngai Māori ka taea te korero Māori. Ko te whai ake nei ko te rōnga atu o ngā kōrero. He tawhiti te haere mā tēnei mātanga reo Māori, heoi mā Zeb Nicklin he huarahi nui whakaharahara tonu. Ā, kia pakari tonu, kia pakari tonu, nē, ā, kia hīkoi i roto i te tiriti ka rongo i te reo e rere ana, ā, koira te wawata nui, nē. Ka tīmata ake tana hīkoi ako i te reo i te kura waenga, otirā, nō te kura tuatahi kē te ōrokahanga tōnga iho o te kākano ki roto i a ia kia whai ia i tana ao Māori, otirā, tana reo Māori. Ka rere mai te kōtuku rerenga tahi, arā, te tangata nei a Blackie Tohiariki. Otirā, ka tae mai tēnei tangata ki tō mātou kura, ā, ka tino pai ahau ki te ao Māori, nō reira ka tino uru au i ngā akoranga, ā, nāna i ako mai ki a mātou ngā tama. Otirā, ka haere te wā, ka haere te wā, ka tūtaki anō au ki te tangata nei, ā, i au ka haere ki te whare wānanga, ka tūtaki atu anō, ā, ko ia te te aku kaiako. Ka tīmata ake tōna ako reo rua i te tau 91, i te orokohanga tīmatanga ake o ngā kaupapa ako reo rua, tā te reo ruatanga whakamahuki, haurua reo Pākehā, haurua reo Māori. I au ka tae atu ki te whare wānanga, kāre au i hiahia kia tū kaiako. I uru noa au nā te mea i rongo au koira tētahi kaupapa rumaki mō te toru tau, and koira taku hiahia kia, kia arero rua, kia whai au i te reo Māori. I te tau 2005, ka whakapōtae a Nicklin hei kaiako mō roto i ngā kura kaupapa Māori, heoi anō, i whai i te ara o te kaiako reo Māori ki roto i te kura tuarua ki te Kāreti o Hato Pāora. Ka waru ana tau hei kaiako i reira, he nui ana akomanga, tētahi ko ngā mea e pihipihi tonu ana, ā, tae ake ki ngā raukura ka puta i te kura kaupapa Māori. Āe, he pānga nui tō te mate urutā ki te ao Māori whānui tonu, otirā, mō te taha ki te reo, i roto, i roto i te wiki o te reo kātahi anō ka pau ake nei, ka tino kite i te pakari haeretanga o te reo, ā, i roto i te tino whānuitanga o te motu. Pākehā mai, Hainamana mai, ahakoa nō hea kei te tahuri mai ki te ako i te reo. Ko te whakature i te reo Māori i ngā kura hei pae mataara, otirā, me rite tonu mō taua wā, kei riro ko te kāta kei mua kē e haere ana i te hōiho. Ko te whai kia tokomaha ake ngā kaiako whai tohu, pakari ana i te reo e oti ai te hiahia nui e tipu haere nei. Te Hemi te reo o te uru.